Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad An-Nabiyyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian berataan. Para tokoh-tokoh yang berhadir, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu di dalam lindungannya Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan dicatat oleh Allah sebagai hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam hari ini ditakdirkan Allah kita berkumpulan di tempat ini, dan ulun pribadi syukur alhamdulillah karena puga malam hari ini terjejak balik papan. Dan ini pertama kali pengalaman ulun berbicara di Balikpapan. Sebelum-sebelumnya ulun cuma ziarah bisa bemalam-bemalam di rumah Papa Tuhan kayak itu. Nah, malam hari ini ulun diberi kesempatan untuk bepandir di sini. Jadi ulun minta rela lawan pian-pian bertaat bil khusus dan guru-guru Tuhan dan para habaib. Alhamdulillah, semuanya dengan berkat karunia dari Allah dan tentunya dengan berkat baginda Nabi Muhammad SAW. Kita bisa berkumpulan di sini karena berkat baginda Nabi Muhammad SAW. Oleh karenanya salawat dan salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Baiki bang bunyi mic-nya. Storing. Baiki. Hadirin sekalian rahimakumullah. Muhammadun basyarun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia. Tapi Nabi kita kada sama lawan manusia biasa. Ibarat batu, baginda Nabi seperti batu yakut, sedangkan manusia nang lain kayak batu kerikil biasa. Jauh perbandingannya, jauh perbedaannya antara batu kerikil dengan batu yakut. Jauh perbedaannya antara manusia biasa dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, kita alhamdulillah kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dekat dengan manusia yang luar biasa ini. Kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala dekat dengan baginda Nabi SAW. Di mana dekatnya kita lawan sidin, yaitu di pintangan utamanya kita dipilih oleh Allah jadi umat sidin. Ini dulu ada hubungan nang luar biasa dengan beliau sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Syukur yang tiada tara. Apakah lagi kita membaca di dalam Maulid Simtud Durar yang disebutkan Habib Ali menulis hadis di dalam maulidnya, hadis di mana awal kejadian makhluk
Dan disebutkan yang ditulis oleh Al-Habib Ali di dalam sabda Nabi SAW itu disebut Nabi berbicara kepada Sayyiduna Jabir. Nabi mengatakan, ya Jabir, innallaha khalaqa qabla al-asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih. Wahai Jabir, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan sebelum sesuatu apapun yang ada, nur nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nur Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sudah diciptakan oleh Allah taala. Lalu Habib Ali menyambung kalimat daripada rawi tersebut, beliau menyambungnya, wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma taqaddam. Dari itulah terpancar semuaan yang ada di muka bumi ini, semuanya dengan berkat nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu sudah sewajibnya kita bersyukur kepada Allah taala, berterima kasih kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan berkat Nabi Muhammad kita diadakan oleh Allah ke alam ini. Kalau kadada berkat Rasulullah, kita kadada. Maka sudah sepantasnya kita mengingat akan kehebatan baginda Nabi Muhammad SAW. Nikmat kita ada di muka bumi berkat Nabi SAW. Nikmat kita kawa memeluk Islam, mengenal arti iman, mengenal arti kehidupan yang penuh dengan kebaikan, semuanya dengan berkat Nabi Muhammad SAW. Coba habian pikirakan, jaka ilmu Nabi Muhammad kada sampai lawan kita kikira mulai bahari sampai wahini kayak itu wakalakuan. Tapi karena berkat Nabi Muhammad, lihat banyak perubahan biar. Minta maaf dulu apalagi di Kalimantan Timur nih pusatnya. Ulun bercerita di tanah Ulun dulu kan. Di tanah Ulun itu bahari bubuhan agama yang terdahulu pada kita itu sudah ada. Agama Hindu menguasai di tempat kita itu dulu. Tapi ilmu Nabi Muhammad sampai kepada kita. Dakwahnya Nabi Muhammad dibawa oleh dari generasi ke generasi sampai ke Banjar. Dibawa melewati wasilah Sultan Surian Shah, ini di tempat kami. Melewati wasilah Sultan Surian Shah yang menjadi Raja Banjar pertama yang memeluk Islam. Akhirnya Islam bisa tersebar di seluruh Kalimantan Selatan. Khususon ini di tempat kami. Kalau di tempat pian makinnya lagi. Pusatnya di sini. Bahkan kerajaan Hindu tertua di Indonesia itu ada di Kutai. Ini tempatnya bukan pian, tapi dakwahnya Nabi Muhammad masuk ke sini. Masuk ke tempat pian, akhirnya kita berubah. Kada lagi kita nang kayak itu. Ada lagi jaga tidahan nepe hinto kayak itu tuh bang dah lakuan. Cuma ya alhamdulillah berkat dakwahnya Rasulullah masuk ke kita nih, akhirnya ya kayak inilah kita berkat Nabi Muhammad SAW. Untung benar biar. Nah cuma ingoh-ingohnya nang kayak itu, ngerti lah ingoh. Ingoh-ingohnya nang kayak itu tuh Habib ngerti ingoh Beb? Nggak ngerti ingoh ya. Ingoh itu rasa ya. Rasa zauq ya. Nah zauq. Ingoh-ingohnya gitu kan. Rasa-rasanya gitu. Anu dikit-dikit anu melajari Habib bahasa Banjar ya. Jadi jar Habib nanti ba'da hadzal majlis di sini. Insyaallah sesudah ini majlis di Baituh. Di rumahnya beliau insyaallah. Rumahnya mertuanya beliau. Di rumah mertua insyaallah nanti ke rumah Habib. Ba'da hadzal majlis. Sesudah ini majlis insyaallah majlis tuh santai-santai gitu nah. Ya syurub syahi au gahwa. Nah. Kisahnya bisa bahasa Arab tahu lagi. Kayak itu bahasa Arab abel-abel juga sekong. Karena kada tahu nganga juga. Karena bila Habib mandiri ngerti nyaute, bila kada ngerti nganga lagi.
Bapak deh kada tahu. Besar kada tahu ya apa. Allah. Padahal ndak ada yang lucu, Beb. Ndak ada yang lucu, tapi mereka ketawa dengar bahasa saya. Yang lucu itu ndak ada. Ndak ada, tapi mereka ketawa sendiri, Beb. Saya ndak ngerti juga nih. Ya Allah ya Rabb. Ingoh-ingoh nang bahari itu masih ada, Bang Biar. Ingoh-ingohnya tuh masih ada. Contoh nang kayak apa ya? Kayak kita bemandi-mandi. Adat tradisi bemandi-mandi. Tapi kan kada apa-apa. Adat itu boleh dilaksanakan selama tidak bertentangan dengan syariat. Kada apa-apa ya. Nah, kayak misalnya mandi apa? Mandi pengantin. Itu kan adat. Termasuk peninggalan dulu-dulu tuh. Tapi kan dalam Islam tidak melarang mandi. Siapa melarang mandi? Bahkan Islam mengajarkan at-tuhur syatrul iman. Kesucian itu separuh daripada keimanan. Pepatah Arabnya an-nadhafatu minal iman. Kebersihan sebagian daripada iman. Mandi, siapa nama larang mandi? Kada apa-apa kada denang orang melarang bermandi-mandi. Kada apa-apa. Jadi kita melihat orang bermandi-mandi pengantin, kada apa-apa biarkan aja selama tidak melanggar syariat. Silahkan hendak mandi pengantin, tapi nang dilarang mandi pengantin itu pengantinnya buka aurat, dituntun orang. Nah, itu nang salah. Hakun jawab tapi dadaan. Nah, betapih dadaan kamera mengamira berpetangguk mata melihat. Itu nang salahnya tuh itu karena anunya nih membuka auratnya itu nang salah. Kalau mandinya kada salah kada. Itu membuka auratnya yang salah. Jadi kita misalnya melihat orang mandi pengantin jangan disalahkan lah. Wah, ini ajaran kada, itu sudah dirubah. Sudah dirubah, mandinya sudah dibacakan banyunya banyu yasin, banyu solawat, gasan mandinya. Ya kada apa-apa. Kada apa-apa. Tapi guru aja pakai kain kuning jar. Mandinya besaput kain kuning. Oh, kada apa-apa besaput kain kuning, hendak habang karena hijau kasih pandangan. Kada ada jadi masalah talasan mandi itu. Kada ada jadi masalah nginto. Tuntong jar. Tuntong mandi jar napa ngarannya talasannya dibuang ke atas bubungan jar. Mbah pacol lurut timbay ke atas bubungan lah. Napanya aja nang itu kisahnya jar. Kada apa-apa bahari itu orang udah bisi dadayan. Jadi supaya lakas karing diandak di atas di atas bubungan. Wah, ini ada dadayan kada lagi gitu. Anda di dadayan kayak itu usah ditimbay ke bubungan lagi. Bukan jadi ngerti ya. Habib asalnya di mana, Habib? Pontianak. Tapi ngerti bahasa Banjar? Enggak, sedikit-sedikit. Oh. Ya. Oke. Kalau beliau jelas enggak ngerti itu. Iya. Nanti diberikan terjemah nanti. Allah ya Rabb. Imbah tuntong mandi itu bersalamatan tuh orang lah. Salamatan ada lakatan, ada hintalo, ada pisang biasanya. Ya kada apa-apa lah, kan dimakan. Pas bersalamatan tuh kan becaramin pengantin. Caramin tuh dianda kililin di caramin tuh. Diputar di hadapan mata. Kada boleh jar itu jar. Oh, kenapa jurang kada boleh menyembah api jar? Siapa nyembah api? Itu orang bahari listrik kada ada. Kisahnya jadi supaya melihat lan muha lalu cara mintu diandaki lilin. Itu kisahnya. Ada paham lalu. Nah, coba tuh ingoh-ingoh nang bahari itu masih ada, cuma kada apa-apa tagawi nang itu soalnya kada bertentangan dengan syariat. Masih normal aja nah kayak itu. Nah, kalau sampai bertentangan dengan syariat, nah ini mau kada mau harus dihapus. Harus dihapus. Nah, makanya dalam dakwah itu kan ulama-ulama ada membagi metode, ada metode amputasi namanya. Amputasi itu harus dipotong habis. Dipotong habis pokoknya. Nah, ini berkaitan dengan kesyirikan, yang jelas kesyirikannya tatak habis. Dipotong habis supaya jangan digawi lagi itu. Misalnya ajaran animisme dan dinamisme itu bagi Islam kan jelas bertentangan karena ada kesyirikan, ada unsur mempercayai kekuatan gaib, ada kekuatan gaib
yang bisa mempengaruhi macam-macam lah kayak itu. Nah, buahnya percaya sampai menuhankan itu. Ini jelas harus diamputasi, truk ditatang. Ada juga metode yang dalam dakwah itu seperti asimilasi. Wah, yo. Tadi amputasi, ini asimilasi ulang nih. Asimilasi itu kayaknya nih memperkecil apa? Nang kaya kada baik itu diperkecil, dipersempit. Nah, maaf, nang kaya tumpeng. Pian tahu lah sejarahnya tumpeng. Nah, kita ini tahu bila ulang tahun pakai tumpeng. Tahu ada sejarahnya tumpeng. Tumpeng itu bahari bila bubuhannya bersalamatan pakai tumpeng. Tumpeng itu simbol gunung. Nang disanjung, nang dipuji dewa gunung. Itu asal usulnya. Asal usulnya tuh kayak itu. Cuman inya waktu maulah tumpeng dibacainya macam-macam. Nah, nah kayak itu toh. Di antaranya kena ke atas gunung. Nah kayak itu. Lalu pas Islam masuk, tumpeng tuh tetap dipertahankan. Kada dihapus, kada dirubah, cuma diperkecil, dipersempit supaya kada layau lagi. Maksudnya, ngerti lah kada layau. Supaya kada salah lagi maksudnya. Silahkan maulah tumpeng, tapi tumpengnya dibacakan doa selamat. Tumpengnya dibacakan doa keselamatan, mintanya lawan Allah, bukan dengan diwa gunung. Walaupun bentuknya tetap tumpeng, kada masalah. Nah ini ngarannya metode asimilasi. Oh iya. Nang ketiga metodenya apa leh ngarannya tuh? Kurang ingat Pak Ulun, bahasa kerennya tuh kada ingat. Nah, dua tuh ingat tadi amputasi lawan asimilasi. Nah, ketiga nih ingat lagi. Nah, ini Bang, camohnya nih. Ya itulah sudah itu. Itu tuh diantara contoh artinya syukurnya kita sampai dakwah Nabi Muhammad kepada kita. Syukur. Nah, tatkala kita disampaikan Allah dakwah Nabi kepada kita, kita bisa menerimanya, kita bisa beriman dengan dakwah atau ajakan Nabi Muhammad tersebut. Tampakkan kesyukuran itu dengan kelakuan kita. Tampayakan rasa syukur itu dengan kelakuan kita, dengan muntung kita ataupun dengan kelakuan kita. Kayak apa kita mensyukuri syukurnya dakwah Nabi Muhammad sampai kepada kita? Di antaranya kita kelakuan harus ditampayakan. Marilah kita ikut serta membantu tegaknya majunya dakwah Nabi Muhammad SAW. Oh kayak apa Guru Jar membantu tegaknya dakwah Nabi? Digini sesuai profesi masing-masing, dilakukan sesuai dengan keadaan masing-masing. Nang ulamanya pakai ilmu, tuan gurunya menyebarkan ilmu, dakwah Nabi kita disampaikan melewati ilmu yang dimiliki oleh para ulama. Memang yang berhak bepandir itu orang alim. Dalam hal menyampaikan ilmu Nabi Muhammad itu orang alim. Nang kada alim jangan nyampaikan. Menang kada alim berbicara kena aleh. Yang bahapal tak. Ngapa-ngapakah disambetnya. Nang kada ada dalam Quran dibacanya padahalnya kalam Allah. Bahaya ngene. Wa qallat saumantah wa mannis saumasak. Itu lain Al-Quran. Wa qallat saumantah wa mannis saumasak. Itu beritaan orang tahu. Ada saum masak tuh manis. Beritaan orang tahu dosa disambet gitu. Bina mustiha. Qala Allah Ta'ala aja. Apa qala Allah Ta'ala wa qallat saumantah wa mannis. Di mana-mana ada bererembang itu. Ayo mun kada alim habis zambian. Nang kada Quran padahalnya Quran to. Ya mangarada membaca to. Bahapal. Office apa-apa dibacanya. Itu nah. Ya nanti buat tadi ngapa-ngapakah. Ini macam-macam bang kita di pesantren bahari ulahan lah bahasa Arab no. Maka bisa benar bukan pondok nih baulah-ulah. Maka lengkap i'rabnya lengkap itu. Jaka mubtada ada khabar mubtada lengkapnya mulakan ad-dunya jabab.
Nah, bermula dunia yaitu jabak. Paman tajajak pakat tajarat. Kan lengkap ya Arabnya tuh, orang belajar nahwu tuh lengkap. Ad-dunya jabak, paman tajajak pakat tajarat. Dunia itu adalah jebak, siapa yang tajajak pasti tajarat. Bujur juga. Nang hanyar masuk pondok bahari ulun ingat itu nang laisal fata bila sangkadi, itu ingat benar. Ingat lebihan laisal fata bila sangkadi. Laisal fata bila sangkadi fa idza ghataltum fagharuha. Harat benar bahasanya minta. Laisal fata tidaklah dinamakan seorang pemuda bila sangkadi. Bila kada basangkadi. Sangkadi itu yang gatal-gatal. Fa idza ghataltum, maka apabila gatal oleh kalian, fagharuha, maka garu olehmu akan dia aja. Lengkap Arabnya tahu kah? Bahasa Arab nyanyok tuh ya kayak itu. Ada lagi sebutnya enggak? Idza kanal awaqu rinqutan au kasamutan au sinqalan. Idza kana al-awaqu rinqutan aw qaturan aw sinqalan aw kasamutan fa ubatuhu bil rus. Lengkap tuh biar. Itu ulun ijazahkan non biar malam ini. Ya Allah, Allah sallallahu alaihi Muhammad. Itu bahasa Arab nyanyok karena. Amun nang kada alim bapandir habis layau biar. Nang kada Quran padahalnya Quran, nang kada hadis padahalnya hadis, habisan. Nah, nyanyok jadinya Allah. Jadi nang berhak bapandir menyampaikan dakwah melewati ilmu, membantu Rasulullah, meneruskan dakwah Rasulullah, nang pakai ilmunya bubuhan ulama, nang alim-alim. Dan itu pun perlu memakai syarat. Apa syaratnya? Wajib ikhlas. Sehingga para habaib kita mengajarkan dalam kita berdakwah memakai metode la natlub wa la narud, tidak meminta dan tidak menolak. Itu rumus la natlub wa la narud. Meminta kada boleh. Orang berdakwah tidak boleh minta. Nah, memasang tarif itu masuk meminta. Ayo guru pian mau dah no ne wani piro. Itu tuh lain urusan dah. Nah pian guru nenek. Nah berapa kamu wani? Aku 1/2 jam bapandir berapa kamu wani? Biasanya jersiden. Mon aku nih 1/2 jam bapandir paling kada 15 juta. Jersiden nyambat kayak itu kan. Jadi itu ngarannya sudah memasang. Nah, nang memasang tarif khususon bagi ulun pribadi diharamkan oleh guru-guru ulun. Ulun pribadi diharamkan oleh guru-guru ulun. Jadi makanya kemana-mana pun kita tidak pernah seperti itu. Kadang-kadang yang ngundang ini kada paham. Apa maksud kada paham? Itu aja ditakoni, aduh usah ditakoni pian. Guru kalau pian kesini kira-kira berapa mau? Aduh usah ditakoni nak itu. Sudah bila waktunya ada kita kabulkan, aduh usah ditakoni. Bisa awak mangalai saurang. Guru tertawa. Apa nggak bisa saurang lagi ya. Nah, kami memakai rumus dalam berdakwah la natlub, kada boleh meminta, kada boleh memasang tarif dan sebagainya. Tapi kami pun memiliki metode wala narud, kada boleh menolak. Kalau orang memberi, sambut. Lain urusan ini. Kan kita kada minta. Orang beri, guru jar hadiah buat ranai. Apa susahnya? Kada usah nado, kada usah nak itu buat ranai. Rezeki itu halal. Jadi rumusnya la natlub wala narud, kada meminta dan kada menolak. Yang penting ikhlas dulu di muka. Salah satu cara paguruan kita mengajarkan ikhlas. Ini salah satu cara. Nyawa Jesiden
Kalau diundang orang biasanya nyawa diberi hadiah. Nggih, guru. Supaya ikhlas, nyawa jangan membuka. Oh, di Mabajar. Nah, misalnya bulan Maulid diundang orang, sebulanan orang mengundang. Itu hadiah-hadiah dari kaum muslimin itu dimasukkan dalam kotak. Dimasukkan. Jadi hari ini undangan buat dalam kotak, hari ini undangan masukkan dalam kotak. Masukkan. Sampai sebulan terkumpul diaduk. Oh, diaduk. Jadi kada tahu lagi ini amplop mana, kada tahu. Ini salah satu cara membantu ikhlas. Kalaunya langsung dibuka, itu bisa mengatakan. Itu bahayanya. Pas unjuki orang hadiah langsung aja membuka. Bahaya. Jare aku kayak ini aja. Seikitnya aja. Aku aja dudi bila situ mengundang parai. Ada lagi aku datang aja. Nah, kada ikhlas lah jadinya gara-gara tali hati itu. Nah, supaya ikhlas gabung dengan yang lain. Kada tahu lagi pian siapa-siapa yang memberi. Ya itu rumusnya. Kecuali betok ampun orang. Ada stempelnya, batulisan, nah Plaza Kebun Sayur. Mau kada mau wae. Mau kada mau ketahuan ya lah. Tiwas pakai stempel. Nah, orang jangan berstempel. Jadi gurunya tuh kawa aduk-aduk nang kayak itu. Nah, jadi ikhlasin kayak itu. Nah, itu salah satu metode. Nah, kalau pian bisa menjaga hati, silahkan mbah orang memberi langsung dibuka. Aku ini kada peduli mau sedikit, mau banyak, mau sedikit sama saja. Nah, itu kada jadi masalah. Karena bisa menjaga hati. Kalau kada bisa, ulah metode nang kayak itu. Cara kayak itu. Salah satu guru kita mengajarkan seperti itu. Nah, itulah. Jadi orang berdakwah nih pakai ilmu ulama. Nah, pian nang sugih pakai harta. Ini ada bukan pedagang deh. Sugih-sugih misalnya deh. Amin. Ini bila sugih itu jarang ada maminakan. Siapa anak ada anak sugih? Akhir zaman ini nyaman sugih pada miskin tahu kah? Bujuran. Nyaman sugih pada miskin di akhir zaman. Kadal fakru ayyakuna kufran. Hampir-hampir kepakiran itu membawa kepada kekafiran. Gara-gara fakir menjadi kafir. Banyak nang itu. Jadi nyaman sugih juga, apalagi zaman fitnah. Zaman fitnah. Zaman kita nih banyak huhuasnya, banyak kada baiknya, maka lebih nyaman sugih daripada miskin. Mudahan sugih barataan. Nyaring namanya. Kalau kada sudah pasti deh, maka bila sugih ini nyaman pian. Tinggal tunjuk aja nah orang sugih nih. Angkat tangan panginto, angkat tangan orang. Nya sugih ya. Coba nang kada berduit, angkat tangan panginto, ada parlo aja orang. Tahu tunjuk hajur upahnya kada ada juga. Nyaman juga jadi orang sugih pian. Ya inggih. Nang sugih berdakwah pakai harta. Membantu Rasulullah tuh pakai harta pian. Membantu Rasulullah pakai harta pian. Makanya gunakanlah kesugihan itu untuk dakwah. Supaya harta na Allah titipkan lawan pian ada catatan dalam harta itu untuk membantu dakwah Nabi Muhammad. Pian sugih, harta pian gunakan untuk bangun pondok. Pian sugih, harta pian gunakan untuk memakmurkan majelis. Pian sugih, gunakan harta pian untuk membantu menjamu kepada para ulama dan habaib. Pian sugih, gunakan harta semuanya untuk kemaslahatan kaum muslimin. Ayo gunakan harta. Ini tugas orang sugih. Pakai ilmu, karena mereka banyak bisi ilmu. Tugas orang sugih banyak bisi harta. Ilmu kada tapi bisi, tapi harta banyak. Ada orang alim nih kadang-kadang ilmunya banyak, tapi harta seadanya. Banyak nangka itu, maka harus ada kerjasama, kolaborasi. Wah, ngerti lah kolaborasi. Kolaborasi antara perpaduan antara si alim dengan si sugih demi memajukan dakwah Nabi Muhammad SAW. Himong biar Nabi melihat orang sugih nang kawa membantu dakwah sidin, himong bujur. Dan kita mahandaki itu berataan orang sugih paham, jangan salang digamit. Ini jadi orang sugih tuh nggamit di ya paham gin kada. Aleh bisi orang sugih nang kakak ini nyasaki kampung ora. Sugih kayak itu. Ngalih bener. Nyaman tuh jadi orang sugih paham nah melihat pembangunan pondok kada selesai betakon ya Habib guru
Ini di tempat pian kenapa kada selesai? Duitnya macet, Beb. Duitnya macet, Guru. Oh, apa yang kurang, Guru? Hitung, Guru. Nyuruh hitung orang. Camoh juga. Hitung, Guru. Berapa nang kurang, Guru? Oh, ini kurangnya sekian. Oh, ulun semuanya, Guru. Duitnya ini nyaman jadi orang sugih itu. Ini jadi orang sugih ada paham lalu. Sudah bercatat dana rintitan catatan. Daftar penyumbang maulid 20. Sampai kenang sugih berapa aja orang? 20 aja. Aku 15 sih. Orang mau orang 20, awak 100 kan kayak itu. Awak penyugihnya, Bang. Han, orang sugih nang kayak ini, naudzubillahi min dzalik. Kada ada lalu behiri ya kok. Orang sugih nang kayak itu. Tapi men sudah melihat orang sugih nang wah luar biasa untuk agama, luar biasa menjamu tamu, luar biasa untuk habaib dan ulama. Nah, ini behiri benar kita. Behiri banget melihat. Rumah Sidin tuh habib manapun, tuan guru manapun pasti pernah masuk ke situ. Pasti pernah masuk ke rumah beliau. Beliau layani dengan penuh kehormatan, bulik disangwi duit pulang. Itu luar biasanya beliau. Ada jadi benua-benua nang kakak itu tuh. Kan luar biasa ya. Untung benar lah. Jadi nang sugih berdakwah pakai harta. Ini salah satu cara untuk mengungkapkan rasa syukur, terima kasih kepada Nabi Muhammad yang telah menjadi sebab adanya kita di alam ini, dan dengan dakwahnya Nabi kita menjadi orang yang seperti ini. Alhamdulillah, salah satu wujud syukurnya digini Rasulullah berdakwah. Dibantu, disambung, diteruskan dakwah Nabi Muhammad dengan profesi kita masing-masing. Apalagi contoh kita membuktikan rasa syukur kepada Nabi kita, memperbanyak lisan kita ini membaca salawat dan salam kepada Nabi kita. Ketika kita digerakkan lisan untuk mengingat kepada Nabi Muhammad, lidah kita ditakdirkan Allah untuk menyebut Nabi Muhammad, berarti ada hubungan yang kuat dengan Nabi Muhammad, dan ini merupakan tanda syukur. Syukur kita lawan Rasulullah, banyak menggenang, banyak mengingat lawan Rasulullah. Maka bila sudah kita mengirim salam lawan Nabi kita pasti membalas salam kita. Pasti. Ma min ahadin, kata Nabi, yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada daripada seseorang mengucap salam lawan aku, melainkan Allah kembalikan rohku ke dalam jasadku sampai aku menjawab salam inya. Salam kita tuh dibalas oleh Nabi kita. Dimanapun kita membaca salam pasti dijawab oleh Nabi kita Muhammad SAW. Dan untungnya orang yang banyak membaca salawat, Nabi menjanjikan, ana ghiyasu man aksara salata alayya, kata Nabi. Aku menjadi penolong bagi orang yang banyak bersalawat lawan aku. Ini jaminan Rasulullah. Kalau Rasulullah nambah ucap kada pernah ingkar janji. Beda lah kita. Kalau kita ini berucap banyak ingkar janjinya. Berjanji jam 8, bertemuan jam 10 hanya datang. Kita tak berjanji ngapa-ngapakah, banyak ingkarnya kita nih. Banyak ingkar, hatan kampanye manis saja Bang Pandir. Sudah duduk mana Bang tahu menahu lagi. Banyak orang nangka kayak itu. Ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Bila kita muntung digerakkan oleh Allah banyak bersalawat, Nabi kita pasti pacang menolong. Apapun kesusahan kita, susah di dunia ditolong, susah di akhirat pun ditolong. Asal banyak salawat. Banyak tuh berapa guru jar? Banyak tuh ada yang madahkan 300. Ada juga yang madahkan 300 malam, 300 siang. Itu arti banyak. Artinya jangan kurang pada 300. Mun kawa itu 1000 Bang sehari. Mun kawa. Ya biar sambil berjualan di sini nyaman. Mahadang pelanggan baca salawat. Tasbih itu tasbih nang angka tuh nah. Nang angka bakatek di tangan tuh nyaman gitu. Mau nambah katek nang berinting kene laku tagugur. Apalagi mun sudah duduk di kursi kadang-kadang mau unjun orangnya. Ya, sallallahu alaihi Muhammad. Mau unjun kawan. Apalagi di majelis tuh rancak pada mau unjun tak.
Sudah mulai guru nang Fatihah sudahan aja. Rijut kayak. Saben kalian majelis guring aja gawian. Dapat berkah iya, dapat berkah, tapi ilmu dapatlah. Orang guring tuh maka bisa bededengar nih sapanggal. Orang guring ngarannya. Nah, bahaya pian, bahaya benar. Bahaya tak guring. Oh, guring aja. Belajar pang aja gurunya, jangan guring di majelis. Guru, kan Rasulullah mengatakan. Gurunya jawabinya, "Idza marartum biriyadil jannati farta'u." Apabila engkau melewati taman sorga maka mampirlah. Nah, yang disebut taman sorga itu kan guru, ini majelis ilmu masuk taman sorga. Karena saking nyamannya guru di surga tuh, nah saking nyamannya sehingga mata ulun nih kada kau marit lagi kayaknya nyamanan dia. Sehingga ulun guring guru Nah, ini bisa anak murid nasib aja bang, biar bisa anak murid aja. Kalau lu pintar ngalih benar. Guru jadi jawabannya bedalil kayak apa? Ulun pernah bisi kawan di pondok kayak itu. Jadi waktu johor itu kan sebelum johor disuruh kayak lulah lah, disuruh guring sebelum johor. Kayaknya nyanyat nih guring nih sampai orang azan kada mau bangun, digarak oleh gurunya. Bangun jar gurunya kan. Nya gurunya tak anom jawaban nya menjawab bangun jar gurunya, sembahyangan langsung keluar dalil, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud. Dalilnya keluar, itu hadis Nabi kan, idza na'asa ahadukum, apabila mengantuk kalian, salah satu dari kalian yang mengantuk, wa huwa yusalli, dan ia akan melaksanakan salat, falyarqud, guringlah dahulu. Jadi mun mata dasar mengantuk jangan sembahyang, guring dulu. Itu dalilnya guru wajar. Jawabinya, ikam ja guru hendak berdalil kaku pangkong enggak pakai nanam. Ini di pondok aja guru lain urusan. Perintah kau gini. Ada aja berdalil bahari pian ya Allah. Mentang-mentang hafal dalil langsung dijawabinya pakai dalil. Itu motor siapa Dimo tuh. Satu mat gampe hai. Tak 11 ada nah. Wita. Ini sama leh, wit kaltim lan kalsel sama. Oh sama leh. Lain non kalteng hanya jam 9:30 ngene. Nggih. Hadirin sekalian rahimakumullah. Kembali ke kisah tadi. Asal banyak aja pian bersalawat, itu pasti ditolong oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau kesusahan dunia, mau kesusahan akhirat pasti ditolong. Nah, ada kisah bahari di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak ada seorang laki-laki, anak muda yang melakukan prosesi ibadah haji. Terus inya ibadat sampai ia melakukan yang sunat-sunatnya, tawaf sunat, tawaf nang wajibnya maupun sunatnya. Waktu tawaf, waktu apapun nang dibacanya cuma salawat. Tawaf di Baitullah nang dibacanya salawat. Sa'i salawat nang dibacanya. Kemanapun inya nih salawat aja nang keluar di muntungnya. Itu selalu didengar oleh Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Sampai penasaran Imam Abdullah bin Mubarak. Wahai anak muda, kenapa ikam nih maka di mana-mana baca salawat? Kadada lagi bisi doa lain kah? Kadada bisi hafalan nang lain kah? Kayak misalnya tawaf kan baca doa apakah kayak turhatan tawaf? Ini kada salawat aja. Kalau kita kan biasa aja ubah kayak itu kan Rabbana atina fid dunya hasanah. Misalnya kan baca itu bisa aja toh. Wa fil akhirati hasanah. Entah bareng mau bini dua terus ambong seikong tak. Bini pertama ngarannya Hasanah bini Anom ngarannya Hasanah. Bini Anom ngaran Hasanah. Bini Tuha Maimunah. Bini Tuha Maimunah tabaim bae tulak berdua tulak haji ramenya kayak itulah. Rame bini dua awak seikong nah laki mayrit dua bini no. Rame tulak dua bertiga nah. Tulak. Bahwa pasrahatan tawaf Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mau kalau bini Tuhan berapa kali tawaf hasanah, tia hasanah disambut. Tang bini Anom jar sambet taros leh jar.
Aku nantu hadi abaikan. Oke jurang. Oke jurang kena. Ayo jurang itu kan. Aur hasanah tia hasanah disambut. Aku sakali lagi abahnya lah aja mau capek. Aku bilang ngaranku kada tabuat sakali nih. Aku bulik bedahulu pada Makkah deh. Jadinya laki wani gerang bulik bedahulu bemodal nekat wani. Ayo hajinya laki baik aku hana bakalah. Akhirnya jalaki mau bahaya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati maimunah. Oke nah ada benar. Marah bungol aja laki. Yang penting si bungolnya kan jadi bulik. Sama berbungol. Baik-baik babungol aja sih daripada aku behual. Itu pahamannya tak. Baik babungol aku sedikit daripada tahualani orang bungol nih tambah bungol seorang. Itu tuh tambah bungol pian. Jadi nah ada babnya kita nang pintar nih membungol sedikit. Ada waktunya kita nang pintar nih mengalah supaya kita jangan bakancangan lawan nang bungol. Ada contohnya nang kayak orang mulah masjid tuh sudah jadi. Cuma na ampun saham paling banyak ngarannya si Ibrahim lawan Musa. Ini jadi petugas. Kemudian nasi ikongnya Ja'far ngaran. Si Ja'far nih paling banyak nanam saham di masjid. Sapanggal masjid tuh ampun Ja'far duitnya. Cuma orangnya ambungan. Ngerti lah ambungan? Apa bahasa Indonesianya ambungan nih yo? Pujungan tuh bahasa kita juga. Ambungan lampu pujungan yo. Itu wae. Ambungan tuh apa yo? Aduh. Minta dipuji, minta disanjung, senang disanjung, senang dipuji ini orang. Nah, ada bahasa Indonesianya rupanya. Ambungan lawan pupujungan orang tambah. Ingin tuh juga barangnya. Orangnya ambungan si Ja'far gini. Tapi bungolnya luar biasa biar juga. Mana bungol, mana ambungan orangnya. Ini cocok dua tuh tangkurannya. Ada si Musa gini jadi nang bawahan kan ngarannya Ja'far paling banyak nanam saham, Ja'far ditunjuk jadi ketua. Sedangkan Ibrahim lawan Musa jadi sekretaris lawan bendahara. Itu tuh saben Jumat imam nih bila nanti baca suhufi Ibrahim wa Musa. Mau Ja'far nih berapa kali Jumatnya mengatakan kada suahnya ngaran Ja'far. Hingga Ibrahim lawan Musa. Sekali Jumat di bamuk nya bamuk. Mam ya. Mana imam nih? Parbayan imamnya misalnya kan. Mam jay. Hari ini awas lah. Bila kada ta sambat ngaran ko, masjid ni ku rakai sapangga. Karena masjid ni ampun ko. Aku sapangga ampun senanam saham di sini. Ibrahim tuh siapa Ibrahim? Musa siapa Musa? Ibrahim lawan Musa bawahan ko gitu. Mestinya kalau bawahan disambat atasan lebih dulu kayak itu lah. Kebetulan imamnya hari itu orang Halabiu. Ini banyak Halabiu lah. Nya kalau wawan Halabiu ini bakal warga aja. Halabiu ini kan pintarnya luar biasa pian. Halabiu santai aja lah. Kisah wara ini. Cuma ada hikmahnya nanti ambil kayaknya. Ngarannya imamnya pintar, pikir akan sidin masak-masak. Ayo jasirin jebuhannya pian guru bilanya salah hari ini rakai masjid tuh bisa datang alat berat mahancur masjid tuh aja tuan guru kita mulah masjid ini lapah aja aku mikirakan jalannya dulu sama lamaan tuan guru nih mikirakan kayak apa caranya isuk nih kayaknya dapat ilham rupanya nih yo masuk kayak tontong khotbah sembahyang sini. Ini sudah udah di grup WA nih. Esok lah siap-siap sembahyang zuhur. Aduh, apa sih gini? Sampai ke ayat suhufi Ibrahim wa Musa wa Ja'far ketuanya. Allahu Akbar. Nah, hari itu tuh kan kisahan. Wah, jarang. Tanda jadi masjid hancur ya Pak.
Jadi masjid hancur. Betal kada imam dah. Betal pian, tapi orang sudah bepandir berdahulu dah. Kita baesaan kena bulikan. Daripada masjid hancur baik bebetal sakale. Pian mangarasi sumbayang tatapno masjid hancur kayak Pak. Itu mun tabarong kisah nang kayak itu cuma kadede kayak itu. Nah pian nih kisah mengarado tetap percaya. Nang diambil di situ napa yo hikmahnya nang di situ. Jangan jadi manusia ambungan. Jangan jadi manusia pupujungan tadi jangan kayak itu. Belajarlah jadi manusia yang ikhlas kayak itu nah belajar. Enggak mana lah yaunya ke situ lah. Zaman Abdullah bin Mubarak tadi. Kembali ke kisah dulu nah. Ini banyak jauh lah yaunya gitu. Mana-mana lah yaunya. Jadi waktu itu Sirin mendengar sholawat saja dibaca si pemuda nih. Lalu ditakoni Sirin, anak muda, adakah alasannya ikam aur sholawat saja yang dibaca? Adakah alasannya? Jadi ikam baca salawat terus tuh. Pian siapa? Jadinya menjawab. Langsung Sirin bapak dah. Ana Abdullah bin Mubarak. Wah, nanggar Abdullah bin Mubarak caket nang anu pemuda tadi. Abdullah bin Mubarak. Naam. Ana Abdullah bin Mubarak. Ulama besar, wali besar, terkenal di mana-mana. Langsung si pemuda tadi mengatakan, jakanya kada pian wahai imam nambah takun ulun kada pacang bakesah. Karena ini adalah rahasia keluarga. Karena pian nambah takun ulun siap mengesahkan. Akhirnya dikesahkannya suatu hari jarnya wahai imam ulun berjalan lawan abah tulak naik haji. Naik haji berjalan batis. Berarti orang Parak tolah di Jazirah Arab situ sekitarannya. Tidak mungkin orang Balikpapan berjalan betis. Ada harapan sampai paling hingga 8 jam mati dah. Ada sanggup lagi nyobarangi laut. Umpama menarusakan di laut Sulawesi dan seterusnya misalnya toh. Semati biar berjalan. Nah sudah motor aja berapa? 8 bulan kah? Semalam nang orang Jambi kah? 8 bulan lah. Tuh mentulak bini batianan berenang hanya detak. 8 bulan hanya tambus. Ka Makkah sepeda motor pakai Nmax ya semalam tak. Nama mecahkan rekor dunia tuh. Kalau Indonesia pakai sepeda motor itu 8 bulan ya hanya sampai. Itu harus bisi bahasa yang lengkap itu pian. Inggrisnya harus ada, anunya Arabnya harus paham. Kada bisa berbahasa ngintau, mah nukar minyak tah jalan. Apanya bayapan girirang no bahasa Inggris so paksa naga kayak itu lagi bahasa isyarat nih bahanu orang paham bahanu kada hati-hati timbul orang salah paham nang kayak si bisu kan ano manakone nang acel-acel berjualan di pasar angah aja orang bisu orang bisu angah aja dasar laji jangan tukang jual sekong ini. Padahal orang hendak nukar cincin kayak itu kisahnya nah gitu nang berjual kada paham nya bahasa isyarat nih ngalih juga pian alih bahasa isyarat nih tahu kah Allahu Akbar banyak misi modal ban balik papan Tolak berjalan ke Makkah, menuju ke Makkah. Di tengah jalan abahnya mati. Waktu mati itulah jarnya nang terjadi hal nang paling menyupanakan lawan keluarga kami. Kenapa? Waktu abahnya meninggal dunia itu, moha abahnya berubah jadi hirang latat. Mana hirang, mana latat? Dumbul pian. Mana hirang, mana latat? Sudah hirang tuh kan kada baik, tambah latat pulang. Muha abahnya tuh putih, bayat tak mati langsung berubah jadi hirang latat. Disitulah inya minta tolong lan penduduk setempat kada den hakunnya menolong. Tolong abahku, tolong gawiakan pandu kipayahnya. Kada jurang. Buktinya waktu mati kayak ini. Waktu hidup bagusnya muha. Timbul bayat mati nang kayak ini. Akhirnya inya minta tolong kemana-mana, Ada hakunnya menolong. Sampai inya keuyuhan barabah dihiga jenazah abahnya. Waktu inya berabah dalam guring itulah ia bermimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Di dalam guring Nabi Muhammad mengatakan, wahai fulan bin fulan, ana Muhammad bin Abdullah SAW. Aku Nabi Muhammad.
Takajut tehnya, ya Rasulullah, kenapa pian datang? Aku hendak menolong Abah Ikam. Kenapa pian hakun wahai Rasulullah menolong Abah ulun? Kenapa maka pian hakun? Jawaban Nabi, ana ghiyasu man aksara salata alayya. Aku menolong orang yang banyak salawat lawan aku. Wahai Rasulullah, apakah Abah ulun nih banyak bersalawat tiap hari? Bujur aja Nabi, Abah Ikam banyak, tiap hari banyak bersalawat. Kenapa Abah ulun maka matinya muhanya hirang? Kenapa? Karena jar Nabi Abah Ikam ahli maksiat. Jadi bahasa ulun STMJ, salawat terus maksiat jalan. Rajin bemaulitan, rajin juga berpacaran. Rajin memuji Rasulullah, rajin juga nguncang dadu. Apa-apakah pokoknya bersalawat terus maksiat jalan juga. Orang ini nih STMJ. Ada mengerti juga. Mun STMJ nang dingin-dingin kayak ini nyaman bang. Majelas nih. STMJ salawat terus maksiat jalan. Oh itu kah wahai Rasulullah? Inggih, ujar Nabi kita menjawab. Abah Ikam nih ahli maksiat tapi banyak bersalawat. Itulah makanya Abah Ikam matinya muha hirang. Tapi aku kasihan dengan Abah Ikam. Akhirnya dipusut oleh Rasulullah muha abahnya. Dipusut oleh Nabi kita. Dipusut muha abahnya langsung jadi putih barasih. Putih barasih. Tebangun nih ya. Bayinya tabangun melihat di kenyataan abahnya memang muhanya berubah menjadi putih. Nah ini contoh Rasulullah menolong siapapun yang banyak bersalawat. Sekalipun ahli maksiat dalam ceritanya ini ditolong oleh Nabi kita berkat inya banyak membaca salawat. Mulai hari itulah wahai imam, jar pemuda tadi, ulun merasa tahu tang jasa lawan Rasulullah. Karena Rasulullah merubah wajah abah nang hirang menjadi putih barasih. Mulai hari itulah ulun mengatakan, aku berjanji mengisi semua waktuku cuma untuk membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah ini contoh di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak, orang yang banyak bersalawat ditolong oleh Rasulullah SAW. Nah kita kayak itu juga. Kalau kita banyak bersalawat, pasti dunianya ditolong Nabi, akhirat pun pacang ditolong oleh Nabi kita. Nah ini diantara cara kita mengungkapkan rasa syukur kita kepada Nabi Muhammad, diantaranya dengan membantu dakwah Nabi, menyebarkan dakwah Nabi, dan juga banyak membaca salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Mudah-mudahan berkat majelis malam hari ini Allah Ta'ala ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam ketaatan, sertai sihat wal afiat, diluaskan rezeki yang halal, kadalapah mencarinya, kabul segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat, begitu pula anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan berkat majelis malam hari ini Allah tidak mewafatkan kita melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf dan pian beratan bil khusus dengan guru-guru Tuhan, dengan para habaib. Doakan mudah-mudahan beliau-beliau semuanya sehat walafiat, panjang umur, dimudahkan segala urusan-urusan beliau sehingga mudah melanjutkan dakwah Nabi Muhammad SAW. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.